That thing wey cap me last week na legit. That Bani na olosho. Wait, e dey cap me say that Bani na agboroshon. Omo, that Bani na jawo otole. Wait, that Bani na agboroshon. That Bani na jawo otole. That Bani na agboroshon. Express. That Bani don cassette. Ekpe, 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 ekpe. I don't understand. Wetin this man dey do there? Na peace o. The peace for our estate. They never tell am say they no dey peace for this estate. Nobody cap am na. Mu go cap, mu go. I don't understand. Come this side, I don't understand. Calm down now, calm down. What's the problem? Calm down for wetin? You dey ask me what's the problem? You dey speak English. You dey speak English. See where you come go peace. See person, see person. You no dey peace. Brother, I no dey peace. No dey peace. See question. Wait, you wan clear right now? You no know say here na estate? Say no dey peace for here. Wait, wetin you wan tell me now be say you no dey peace? Wait now, I wan claim right. Wait, I know your problem. Know your problem. Take. You take. Make una go find work o. Wait o, guy. Make una go find work. I no ask you for money o. Wetin come be your own? See 1,000. You no dey see, they still dey preach. Wetin you dey call am for? Guy, wait na. I no really come to ask am for money. I just wan tell am say they no dey peace here. Abeg, leave that thing. Leave that thing. Since we dey there, wetin we don get? We for dey pray make another person come peace. We dey collect 1,000. Guy, na true o. Na 1K be this o. Na 1K. Business don start. Business is done. Business don. Business is done. I don't understand. Wait, I don't understand. What is the meaning of this one now? What is the meaning of gene? You dey peace for here, for estate. This guy o. He even dey speak English. Wey the other guy speak? Wey he speak? Mo that guy. Why, excuse me, excuse me. Wait, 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 wait. What's the meaning of this now? Why you guys embarrassing me? Wait, you wan fight us? Are you okay? Na because you just wear this NYSC. Na make your head dey big. Oga, I no know where you dey dey. Mo carry this boy go. Hey, hey, look, just a minute, just a minute. What's your problem? Wait, you still dey speak o. You still dey speak. You no dey see say me and na the estate. We dey talk, you dey talk. Mo jack this guy. Wait, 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 you guys should wait. Ah, why you embarrassing me for crying out loud? You are still speaking English. I go slam you slap now. Your head will correct. Come on, do the normal thing. I just, it's okay, it's okay, it's okay. I get it, it's okay, don't worry. It's not what I guys want. Don't worry, I'll give you money. Maybe you should not try this nonsense next time. Take your. Wait, as a wear copper clothes, na 1K you dey give. What do you mean of this? Na 1K dey give. As you dey get this 1K dey give. What kind of stupid boys is this one now? Wait, na which one be say na me go first hold am na me. Wait na. Why you dey do like this now? Wait, why you dey behave like this now? You guys, I go open my own, I go start my own. See as God dey take bless person. Abi for this money na. Omo. Na so na. Nothing God no fit do. 10,000 like this. No be the main thing be the main problem. The thing be say whether you go share am. I go share am na. Wait o. This guy come piss there. Hey, come here. Oga, you go piss there. I no understand. Wait o. They tell you say dem dey piss for there. So someone cannot even piss in the bush again. Who dey tell you talk say that place na bush? Why you no piss for your house? But it's bush o. It's bush. Yes, it's bush, abi? Wait, wait, excuse me, excuse me. I'm bigger than this nonsense. See, I know how to strategize this. I will take you two people to my house. I will give you 100,000 naira each and every one of you. Okay, no problem. Give us the 100,000. See, I'm bigger than nonsense. I don't have cash here. Oh, this guy dey Wait, excuse, excuse, please. Wait, see, nevertheless, you people will follow me to my house. I will give you cash. Wait o, we resemble you agbero wey wan carry us go your house? Oga, if you no get the 100,000, forget it. Wait now. Oh, you people are misunderstanding me. Okay, let's go to my house. My house is not far. Oga, I hope say if we reach your house, you go give us the money. I will give you. My house is very close. I will give you cash, 100,000. Do you know what it means? By this time of the year. This one wey dey talk like this, me no go misbehave o. No worry, let's try. Let's just go. Let's just make we dey go. Let's go. See, Oga, 100,000. 100,000 naira cash. Agreement is an agreement. Me 100K, him 100K. You people are even delaying me. Okay. 100,000 o. Oga, nothing but 100,000. Oga, if not 100,000, we are not taking. How's the money dey, small man? Boys! Yes! Federal! Kingdom! Una laugh! Una laugh! Hey, wait! I don't understand. Wait, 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 wait. Wetin dey happen here? Wait. No be these niggas I see the other day? You don even face them before. I say na these niggas loot me, eh? Collect my kapa, collect my laptop. Oga, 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 see, we no collect your kapa na. Na just money wey him give us. Him go dey piss there. We tell am say him no dey piss there. Ask my guy. You no go shut up there. Wait, wait, wait. You don even go drive my niggas. Even drive the laptop wey me I dey use arrange myself. Hey, wait, wait. Go down, go down, go down, go down. Imagine this man.